Bore da, yn hyfryd gael eich cwmni chi. Ie, Sul cynta yn Ebrill, ac wythnos yn unig i fynd tan y bydd hi yn wythnos fawr neu'r wythnos sanctaidd. Mae yna sawl enw gwahanol ar yr wythnos honno. Ond ie, mae cyfnod y grawys wedi bod yn gyfnod o baratoi. Dyna da ni'n ei ddeud pam da ni'n sôn am y grawys ydy bod yn gyfnod o baratoad. Ac dyna fydden ni'n edrych heddiw, lle da ni'n troi at darlleniad sydd yn gyfarwydd iawn i ni gyd, sef eneinio Iesu yn Methania. Ac mewn ffordd mae Mair yma'n hyn yn eneinio, ond ydy mae'n eneinio Iesu a'r brif neges yma mae di cariad dwfn a pharatoad. Felly dyna fydden ni yn ei wneud gyda'n gilydd y bore yma, wrth i ni hefyd ddod at y cymyn yn ogystal. Ond gadwch i ni ganu rhif 164. 164. Un fendith dyroim, ni cheisiaf ddim ond hynny, cael gras i ithgaru di tra bwy, cael mwy o ras i ithgaru. Ac yn y blaen, 164. O fe ddaw yn darlleniad ni felly o'r Efengil yn ôl Iowan ac i'r 12fed bennod yn nodna 1 i 8. Ac mae'r Efengil yn ôl Iowan yn enwi y fenyw wrth gwrs sydd yn eneinio fel Mair. Gwych ni wrando. 6 diwrnod cyn y Pasg, daeth Iesu i Bethania, lle roedd Lasarus yn byw. Y dyn roedd wedi ei godi oddi wrth y meirw. Yno gwneithpwyd iddo swper,
Yr oedd Martha yn gweini, a Lazarus yr un o'r rhai oedd gyda gef wrth y bwrdd. A chymerodd Mair fesur o enaint costfawr, nard pyr, ac eneiniodd draed Iesu a'i sychu a'i gwallt. A llanwyd y tŷ gyda bersawr yr enaint. A dyma Judas Iscariot, un o'i ddisgyblion, yr un oedd yn mynd i'w fradychu, yn dweud, pam na werthwyd yr enaint hwn am 300 o ddarnau arian a'i roi'r tlodion. Ond fe ddwedodd hyn, nid am fod gofal ganddo am y tlodion, ond am mai lleidr ydoedd yn cymryd o'r cyfraniadau yn y god arian oedd yn ei ofal. Gad lonydd iddi, meddai Iesu, mwyn iddi gadw'r ddefod ar gyfer dydd fy nghladdedigaeth. Mae'r tlodion gyda chwi bob amser, ond nid wy fi gyda chwi bob amser. Bendith Duw ar y darllian a'r gwrando ar yn cyfar ni bore yma. Mae gadwch chi ni barhau drwy ganu Emyr Rhif 136. 136. Y mae Duw yn effro'r gwanwyn, ef yw awdur popeth byw, a chyhoedda miwsig adar yn y coed mae da yw Duw. Ac yn y blaen 136.
Gawn ni gyfnod i weddio rwan, gadwch chi ni blygu pen gyda'n gilydd. Arglwydd, da ni yn diolch yn bod ni'n gallu troi ata ti. Gyda'n gweddi, gyda'n gilydd. I'th geisio di ac i'th glywed di. Diolch bod ni yn gallu cyd-addoli gyda'n gilydd bore yma i gyflwyno ein mawl a'n moliant ger dyfron. A hynny oherwydd yn bod ni am ddangos yn diolchgarwch a'n cariad ger dyfron. Am i ti yn caru ni. Yn diolch i ti am y darlleniad, wnaethon ni ddarllen gyda'n gilydd, yn cael yn atgoffa o dynerwch Mair yn Methania. I wnaeth y mostwng ger dyfron a cyneinio Iesu a pher arogl drud. Rhodd o gariad pur. Cariad a roddwyd yn y rhydd heb amheuaeth. Ac yn y weithred syml ond dwys yma, rydyn ni'n gweld beth yw ystyr rhoi ein hunan yn llwyr i ti. Rhoi heb gyfri y gost, cariad heb ofn, a'n rhydeddu dy bresenoldeb gyda phopeth sydd gyda ni. Arglwydd, disgyn ni garu fel hyn. Nid yn unig drwy weithredoedd mawr, ond yn yr rhoddion dyddiol. Y Clust sy'n gwrando, gair caredig, gweithredoedd tawel o wasanaeth. Ac yn ei roi nid er mwyn sylw, ond o'r galon yn rhydd arglwydd. Rwyt ti'n yn atgoffa ni arglwydd i garu'n gilydd. Rwyt ti'n yn atgoffa ni i garu'n cymdogion. A rwyt ti'n yn atgoffa ni ac yn yn harwain ni yn ogystal arglwydd i garu'n gelynion. Mae cariad wrth y raidd dyweinidogaeth, ac rwyt ti arglwydd yn yn hannog nina hefyd i garu eraill. Helpa ni garu pobl o'n cwmpas ni, fel y carodd Mair, gyda dewrder a trigaredd ac ymroddiad dwfn. Hyd yn oed pan fydd y byd yn dweud mai gwastraff yw hyn, gad i ni ddewis cariad yn lle casineb. Mi wyddon ni am gymaint o bobl ar draws y byd sydd yn ceisio cariad heddiw, sydd yn ceisio cysur. Ac mi rydyn ni yn yng gweddi ac yn yng gweddiau yn cofio am bobl Dyma'r, a'r gwledydd cyfagos sydd wedi cael difrod enfawr yn dilyn y daeargryn o'r wythnos diwethaf, lle mae miloedd o bobl wedi colli bywydau a miloedd lawer wedi colli eu tai ac wedi anafu. Ac ydym ni'n gweddio arglwydd dros bobl Dyma'r felly, yn gweddio am bobl fel DEC a Cymoedd Cristnogol a partneriaid Cymoedd Cristnogol sydd awr lawr gwlad yn helpu gyda y clirio ac yn helpu gyda chymorth angenrheidiol sydd ei angen ar y bobl hynny. Arglwydd, da ni'n cofio nhw yn gweddia
ac felly lapio'n hwn gynnes yn dy gariad di arglwydd. Boed i ni eneinio'r byd hwn gyda gras, dod â cysur i'r rhai sy'n yn dioddaf, urddas i'r rhai sydd wedi anghofio, a'r harddwch i'r manna hynny sydd wedi torri. Fel y derbeniais di offrwm air, derbyn ein hoffrwm nina hefyd. Offrwm ein bywyda, wedi dywallt mewn cariad i ti ac i ddoll blant. Gofynwn ni hyn felly arglwydd yn enw ac yn heiddiant yn harglwydd Iesu Grist, yn dysgo a ddiweddio i ddweud gyda'n gilydd. Ein tad, o'r hwn yr wyt yn y nefoedd, sang teiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara benyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y maddeiwn unau hi'n dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag y drwg, canis eiddo tiw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Mae gadwch i ni barhau drwy ganu Emyr Rhif 38 yn y gynnym ffydd, Emyr Rhif 38. Cariad 3 yn 1 at yr eog ddyn, cariad heb ddechreuad arno, cariad heb ddim diwedd iddo, cariad gaif y clod tra bo'r nef yn bod. Ac yn y blaen, Emyr Rhif 38. Cariad gaif y clod tra bo'r nef yn bod.
A gweithred o gariad, da ni yn ei weld mewn gwirionedd yn y darlleniad wnaethon ni ddarllen yn gynharach. Cariad sydd yn cael ei ddangos ac nid yn cael ei ddweud. Ac rydyn ni wythnos yn unig yn dydan oddi wrth yr wythnos fawr, neu Sul y Bloda, Sul y Palmwydd, yn ogystal diwrnod pan fydd Iesu'n marchogaeth mewn i Jerusalem. A'r bobl yn gweiddi Hosanna, ac mi fyddan ni yn gweiddi hynny wythnos nesaf, reit, felly fyddan ni'n gweiddi Hosanna. Ond cyn y dorf a'r canghennau, cyn y groes a'r atgyfodiad, mae yna foment dawel yn fan hyn. Moment sydd yn bersonol ac mewn tŷ yn Methania. O'n i'n chwilio am lyniau i gyd fynd gyda'r neges yma, ac diolch yn glir iawn, mae ychydig bach yn pixelated, reit? Ond nes i fwynhau'r llun yma'n fawr, o'n i'n llun o Mair felly'n gafal y persawr, ond y tu ôl iddi, chi'n gweld y llygad a'r gwyneba yn y cysgod felly, ac o bosib yn deud, wel, rhai yn beirniadu yr weithred yma yn benodol ynddo. Ond i mi, mae'n dangos yr hyn mae Mair yn ei wneud, hyd yn oed os fydd hynny'n costio iddi hi. Dod o amgylch y bwrdd ydyn ni yn fan hyn, ac mi fyddan ni yn dod o amgylch y bwrdd nes ymlaen gyda'n gilydd wrth i ni gymuno gyda'n gilydd. Ond yn Methania, yn y tŷ, mewn cartraf yn gysurus, ymhlith ffrindiau. Mae Iesu yno, mae Lazarus yno, yr un a godwyd yn farw fyw. Martha yn gwasanaethu fel arfer. A Mair. Mae Mair am wneud rhywbeth rhyfeddol yn dydy. Mae hi'n cymryd yr ffiol drydfawr yma, persawr drydfawr. Mae'n penlinio ac mae'n eneinio traed Iesu. Yna mae'n ei sychu gyda'i gwallt ei hun. Mae o'n foment dyner iawn iawn. Mae o'n annisgwl, ond yn dyner ac yn hyfryd. Dwi'n gwybod os da chi wedi cael eich llorio gyda rhywbeth annisgwl rhyw dro. Ydych chi'n gallu meddwl am rhywbeth sydd wedi bod yn annisgwl i chi. O'na gyfnod yn y gogledd, dwi wedi gweld o sawl tro, pan o'n i'n tyfu fyny, o'na Gweinidog wastad yn deud stori plant yn y set fawr, a oedd y plant i gyd yn dod i fyny ac yn cael stori. A dyma un Gweinidog un tro, a dwi'n cofio faint oed, o'n i'n reit ifanc, ond dwi'n cofio fo, reit? Dyma fo'n cymryd siswn, reit? Ac yn torri dei. Mae'n gwrs da chi wedi clywed am bobl wedi gweld hynny'n digwydd, naddo? Ond be oedd o'n ei, oedd hyn, ydych chi'n gwybod, yn agos at Sul y Pasg, reit? Ond gymoedd o'i dei, a'i dorri fan hanner, ac oedd y plant i gyd, wedi torri dei, ac oedd y gynulleidfa i gyd, reit? Ond be oedd y stori fan hyn oedd, bod yna rhywbeth annisgwl yn digwydd. Stori'r Pasg ydy, yr hyn sydd yn annisgwl ydy'r trydydd dydd ynddo, bod Crist yn cyfodi, yn cael ei gyfodi'n dod yn ôl yn fyw, yr annisgwl yn digwydd. Ac mae o'n dod, mae o'n gofiadwy felly. Dyna, mae hwnna di aros yn ymhen i ers y cyfnod hogyn bach ynddo, cofio bod yna Gweinidog di torri dei o flaen pawb. Nath o fi, dwi'n gwybod os wedi stitio fo'n ôl at ei gilydd, reit? Ond pan dyn ni'n meddwl am y weithred yma gan Mair, mae o'n weithred cofiadwy ac yn annisgwl. Mae'r grawys, fel o'n i'n deud yn gynharach, bod o'n gyfnod o baratoi. Da ni'n paratoi yn hunan at y Pasg. Da ni'n paratoi yn hunan mewn gweddi at y Pasg, mewn hunan disgyblaeth at y Pasg,
A popeth da ni'n neud drwy gyfnod y grawys yn adeiladu at uchafbwynt y Pasg yn dydy, sef at gyfodiad Iesu Grist ei hun. Mae paratoi yn gallu bod yn wahanol i'r disgwyliadau. A dyna da ni'n ei weld yn fan hyn. Mae Mair yn dangos ffordd arall o baratoi, yn dydy. Gyda chariad dwfn personol, cariad sydd yn costio. Cariad sydd yn costio. Mae o'n ddrud y cariad yma. Nid pregeth ydy ei rhodd hi, nid defod na darlith yw ei rhodd hi, ond cariad pur mae hi yn ei ddangos. Ac falle mae dyma'r ffordd fwyaf onest o baratoi. Be Mair yn gwneud yn hyn ydy paratoi Iesu hyd at y cyfnod y bydd o yn cael ei roi yn y bedd wrth gwrs at ei gladdedigaeth. Yr eneinio hynny ydym ni'n sôn amdano fo. Ond mae cariad yn chwalu ffiniau hefyd. Neu'n mynd tu hwnt i'r ffiniau, neu'n torri ffiniau, neu'n chwalu ffiniau. Be bynnag da chi eisiau ei alw fo. Oherwydd roedd y weithred yma nath Mair yn costio iddi hi'n bersonol, oherwydd roedd pobl yn deud peth amdani hi. Chi'n gwybod, yn y cyfnod yna, oedd o'n ddiwylliant i ddewig felly, ac o'na rheola oedd rhaid i dilyn. Oeddech chi'n yn gwneud lot o bethau, rhag i chi gael eich cosbi yn un peth, ond yn fwy na hynny, fydd pobl yn siarad yn ddrwg amdano chi. A mae hi'n torri'r ffiniau hyn, oherwydd yn gyntaf, menyw yn cyffwrdd a dyn a rabi yn fwy na hynny. Mae'n torri rhesymeg economaidd hefyd, oherwydd fe alla y persawr drud yma fod wedi cael ei werthu a'i roi'r tlodion fel ddwedodd Judas Iscariot. Ond mae hefyd yn dydy yn torri moesega pwysig y cyfnod. Ath i roi gwall a draed Iesu rhy agos ac yn rhy bersonol felly. A mi wyddon ni nôl hanes am gyfnodau lle mae cariad wedi herio ffiniau. Ffiniau mae cymdeithas yn aml iawn yn ei gosod. Ac dydy Iesu ddim yn beirniadu hyn ac di. Mae'n ei bendithio. Mae o'n dweud yn y bon mae hi yn dallt ynddo. Mae hi'n dallt y sefyllfa. Mae hi'n deall yr hyn sydd yn mynd i ddigwydd. Pam dreilis i cyfnod rhwmpus yn Ne Affrica, ges i gyfle i fynd i amgueddfa apartheid yn Johannesburg. Ac yn sgil yr apartheid yn Affrica, yn system greulon o wahanu, hiliol a gormes felly. Wedi cyfnod hynny, pan ddoth Nelson Mandela allan yn ogystal, mi oedd y wlad ar fin suddo i chwerwder a dial hefyd ynde. Fe yna ysbryd dial yn cychwyn yn ogystal. Ond fe gododd un llais i siarad am ffordd arall, ffordd gwell felly, ffordd cariad, maddeuant a gwirionedd. A'r person hwnnw oedd yr esgob Desmond Tutu ei hun. Ac mae yna nifer yn sôn wrth fi am gyfnod lle oedd Desmond Tutu wedi dod i'r Royal Welsh. Ddoth o ddim i'r Royal Welsh, ond fe ddoth o i Llanelwydd wrth gwrs. Lot o bobl wedi mynd draw i weld o. Ond i'r ifanc. Pryd ddoth o gyda llaw? Dwi'n cofio pa flwyddyn oedd hi. 82 na ni, so oedd o cyn yng nghyfnod i. Right? Ond, pobl yn ei gofio fo, ond mi fydda pobl yn ei gofio fo oherwydd i fod o yn siarad am gariad ac yn siarad am ffordd am gennach na dial.
Ac fel Cristion, fe gredodd Twtw y galla cariad gyflawni'r hyn na alla casineb fyth ei wneud, sef iachau. Ac fe wahoddodd Desmond Tutu dioddefwyr a troseddwyr i rannu ei hanesion. A da chi'n gweld hyn yn yr amgueddfa apartheid yn ei Affrica. Bod o wedi dod â pawb at ei gilydd i rannu ei hanesion, nid mwyn anghofio'r gorffennol, ond i'w gwynebu nhw gyda chalonau agorad a dechrau o'r newydd. Doedd hwn ddim yn gariad rhad nag oedd, oedd o'n gariad costus. Roedd o'n mynnu i bobl enwi'r boen, cyfaddef y camwedd oedd wedi digwydd, a maddau hyd yn oed yr hyn oedd yn ymddangos yn anfaddeuol. Ac eto fe weithiodd hyn. Yn araf ond yn boenus fe ddoth na ddyfodol newydd i dde Affrica. A fe ddwedodd Tutu dro ar ôl tro geiriau hyn, heb faddeuant, nid oes dyfodol. Heb faddeuant, nid oes dyfodol. A mae'r stori'n yn atgoffa ni'n dydy, nad yw cariad Cristnogol yn gul, ond yn agorad felly, yn gofyn i ni i roi i fod o'n costio i ni. Mae'n weithgar yn ddewr ac yn draws newidiol felly, yn troi gelynion yn gyfeillion, anghyfiawnder yn iachad a hanes yn obaith. Nid yw cariad y chwaith byth yn cael ei wastraffu. A dyna da ni'n ei glywed o'r darlleniad hefyd yn dweud bod Judas Iscariot yn dweud, mae'n gwastraffu hwnna. Sa'n ni'n gallu gwerthu hwnna a gael lot fawr iawn o bres amdano fo a roi i'r tlodion. Reit? Oedd o'n gweld gwastraff ynddo. Ond mewn byd sy'n yn dysgu ni i fod yn ofalus, i gadw rhai pethau nôl, reit? Mae Mair yn atgoffa ni nid pam mae'r cariad hwnnw'n cysuro. Nid pam mae'n paratoi rhywun ar gyfer heriau bywyd. Nid pam mae'n creu gofod i sancteiddrwydd. Dydy cariad ddim yn wastraffus, a fydd o byth. Beth os mai trwy'r gweithredoedd bach o gariad hynny, geiriau caredig, amser, presenoldeb, rydym yn helpu eraill i baratoi i calon ar gyfer gobeithio, ar gyfer gobaith, ar gyfer cariad. Ac felly mae'r paratoi yma sydd yn digwydd yn baratoad i nina hefyd yn dydy i garu. Ac mae'r stori, mae'r darlleniad ddim yn sôn am ddiw sydd yn pell ac yn feirniadol. Mae'n ymwneud â diw sydd yn eistedd wrth y bwrdd gyda ni. Dyna ydy'r darlleniad yn dweud bod Iesu wrth y bwrdd gyda ni. Mae Duw wrth y bwrdd gyda ni. Sy'n derbyn cariad, sy'n croesawu yr hyn sy'n torri'r rheola mwyn maddeuant a thosturi. A mae Mair yn dysgu ni nad yw Duw yn ymddangos yn unig yn heglwysi neu'n defoda ni, ond yn yr ystafell lle mae galar a gras yn byw ochr yn ochr a'i gilydd. Ac felly y cwestiwn ydy, beth ydyn ni'n ei dywallt ger bron Duw ynde? Gofyn ni'n nesau at Sul y bloda, rydyn ni ofyn beth da ni yn ei gadw nôl, ynde? Os rai pethau da ni'n cadw nôl, neu pa weithred o gariad, pa garedigrwydd allwn ni ei roi? Pwy sydd angen ein presenoldeb, ein tosturi a'n heilioni ni? Da ni'n paratoi i'r ffordd i ar gyfer atgyfodiad Grist,
ond ar gyfer y cariad hynny a ddangos Crist i ni. Felly bod i ni fod fel Mair ynde. Yn ddewr, bod na leisia yn siarad yn ddrwg amdani, bod o'n gostus, i fod yn ddewr ac i wneud popeth mewn cariad. Yn dyner i eistedd wrth draed Crist ac yn barod i dywallt ei chalon a galw hynny'n addoliad. Mwyn i enw. Amen. Wrth i ni nesau at fwrdd y cymyn, gadwch i ni ganu emyr rhif 660. 660. Wrth nesau at dallio'r lan o ddiw, rho i mi nawr dyweld a byw. O cadw di bob meddwl drwg i ffwrdd, ac na foed un bradychwr wrth dy fwrdd. Ac yn y blaen, 660. Meddai Iesu, dewch ata i bawb sydd yn flinedig ac yn llwythog, ac fe rodda fi o'r ffwystra i chwi. Mae fi yw bara'r bywyd. Ni bydd eisiau i bwyd byth ar y sawl sydd yn dod ata i, ac ni bydd syched byth ar y sawl sydd yn credu yno fi. Ni fwriaf allan byth mor sawl sydd yn dod ata i. A gadwch i ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. O hiog ddiw ein tad bendigedig wyt ti, a theilwng o bob clod.
Yn diolch I ti bod ni yn gallu troi ata ti ac yn bod ni'n gallu ymuno o amgylch y bwrdd ac I fod yn dy bresenoldeb di. Wrth I ni wneud hynny gyda'n gilydd, da ni yn ôl yn harfar yn gweddio dros deulu poen a gofid. Poen siom, poen colli iechyd, gofid a hiraeth, colli anwyliaid a ffrindiau. Ac ers y tro dwythaf I ni ymuno amgylch y bwrdd, teimlwn y golled y bore yma. O golli aelod ffyddlon yma yn y Tabernacl, sydd wedi mynd i'w ogoniant. Wrth gwrs ydym yn cofio felly am Huw Thomas. Gŵr bonheddig, ffyddlon i'r achos yma, ac yn ddiacon am flynyddoedd mawr. Ac er ein bod fel eglwys yn profi'r golled, does neb sydd yn profi'r galar yn fwy na'i deulu. Nia, Sam, Tom a Cwyl. Ac felly o amgylch y bwrdd, cyflwynwn y teulu ethofal cysurus di, gad iddyn nhw deimlo dy bresenoldeb. Cyflwynwn I ti yn ogystal y rhai sydd yn dal I barhau yn yr ysbyty ac sydd yn wel I hechyd ar hyn o bryd. Ac felly o amgylch y bwrdd yn gofyn I ti amgylchannu David Lloyd yn ei wendid. Gad I yntau hefyd deimlo dy bresenoldeb di. Bendigedig fyddo Duw a Thad yn harglwydd Iesu Grist, y tad sy'n trygarhau a'r Duw sydd yn rhoi pob diddanwch. Yma ni'n diddannu ni ym mhob gorthrynder. Arglwydd, nerthan ni felly wrth I ni borthu gyda'n gilydd. Fel trwy'r bara hwn a'r gwyn hwn, ac ynddynt y dawd y gariad I gwrdd â ni. Ac y bydd eith fywyd i'n gwneud yn gyflawn yn erth ag ogoniant dy deyrnas. Amen. Fe gadwch I ni wrando ar eiriau sefydlu'r swpar fel mae'n cael ei osod gan yr apostol Paul. Oherwydd fe dderbyniais I oddi wrth yr arglwydd yr hyn hefyd a draddodais I chwi. I'r arglwydd Iesu yn os y brydychwyd ef gymeryd bara. Ac wedi ddoddiolch fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff sydd yn cael ei dorri ar eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Yn yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swpar gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed I. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef cof amdanaf. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd, hyd nes y daw. Bwrdd yr arglwydd sydd gyda ni yma, swpar yr arglwydd, ac felly mae croeso unrhyw un sydd yn caru'r arglwydd Iesu Grist ymuno hefo ni o amgylch ei fwrdd. Ewch gan hynny felly, a rhannwch yr elfennau I blith eich cyd Gristnogion.
Yr arglwydd Iesu yn os y bradychwyd ef a gymerodd fara. Efe ei dorodd gan ddeud hwn i fy nghorff sy'n cael ei dorri trostoch chi. Gadwch chi ni felly fwyta o'r bara cof amdano. Yn yr un modd hefyd, fe felodd o mewn cwpan o win cyffredin, gan ddeud hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gadwch i ni felly yfed o'r gwin cof amdano. Arglwydd, diolch i ti am ein porthi am bwydo fel aelodau y gorff ysbrydol Crist, yn cadarnhau yng ngwirionedd yr Efengil. Anfon ni allan i fyw yn ôl dewyllus, ac i gyflawni'r gweithredoedd da hynny derperiaist i ni rodio ynddyn nhw. Gan bod ni'n gofyn hyn oll, yn enw ac yn heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. O gadwch i ni droi at yn hemyn olaf, felly sef ym rhif 731, 731. Gariad dwyfol uwch pob cariad, londer nefoedd tir di lawr, ynom nina gwnaed y drigfa a chorona darfaith fawr. Ac yn y blaen, 731. Cariad, Lord,
Y gras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda chwi o'i. Amen.